Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita coba mancing lagi setelah lama nggak mancing karena hujan, cuaca yang kurang bagus, kurang bersahabat. Hari ini kita coba lagi mancing dan mudah-mudahan hari ini kita nggak ada hasilnya. Jangan lupa buat kawan-kawan semuanya yang sudah mampir channel ini dan sudah subscribe, semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat. Oke, kita lanjutkan, kita ikuti keseruannya mancing kita hari ini. Jangan lupa dua pancing menggunakan joran tekek, pakai mata kail nomor 7, pakai pelampung. Di sungai besar banjir, nggak dapat mancing. Hari ini spotnya spot rawa, parit-parit rawa. Sungai besar masih banjir. Gabus, ikan kepuyu, yang penting joran bisa melengkung.
Woi, puyuh guys. Oh, puyuh. Puyuh mama. Mama puyuh. Woi. Woi. Mama puyuh. Mamanya puyuh. Puyuh guys. Puyuh. Kepuyu, kepuyu, ikan kepuyu. Puyuh kecil-kecil masih anakan. Dia taruh di kolam. Masih anak-anak. Woi, puyuh guys. Puyuh. Puyuhnya kecil-kecil loh. Besar makan. Puyuh guys. Puyuh lagi guys. Oh. Kecil-kecil tapi dia taruh di kolam.
biar kecil, yang penting bisa strike. Lepas candu sekian lama, lah berapa minggu mancing. Woi, lagi guys, strike lagi. Oh, puyuh masih kecil-kecil puyuhnya. Babonnya enggak dong naik, babonnya belum naik. Mudah-mudahan babonnya naik. Kan wader. Oh, kan wader. Pantesan deh. Wah. Nggak cepat makanya lambat, untal-untul. Kan wader. Nah, ikan besar cepat dan langsung tenggelam lah, makan langsung tarik, ini makan lambat. Kalau ikan kecil puyuh. Punya ratu kecil. Boy, puyuh guys. Puyuh. Sebesar-besar kau ini, masuk kolam lah. Wah, tangko. Gerangko. Oke guys, karena berhubung hari udah sore, kami sudahin dulu mancingnya. Dan semoga sahabat-sahabatku semuanya terhibur. Dan jangan lupa like, komen, subscribe-nya untuk
aktifkan tombol lonceng notifikasinya biar nggak ketinggalan video terbaru dari kami hari fishing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.